nilitum APHLC lake all party hills leader conference lo kasi nilihin pen kachuni rikang tung ban nilitum LA hoi pen kachuni rikang tung bang kalah lo kidamtang nili MLA karja puta ong dung akar bila pen inglong asotum nang cerap unsi vote nang pidunsi pinangan bang ke nilitum pan atak nang rung pon lo lapen adun thu MSC election hotame nilitum kili damuni adim andame rat tum through social media pen birta kecipat choy pen lapusan ahok pen alam APHLC tu maketan timu ahok bu ajoy ne MEC election hur ana bangke ong thu muchora vote bang ne tum long pon score pon lasi lake karbi arat lapen inglong akhe mate tribals do an isi nangkang hon pon lapen ahok ka chesong pusi alang tum nang hok pon sinili tum han vote nang pipon lu lasi churu par piglo lapen non bangke lahen lo MP kilik la MP kilik abang kopia pos yakinang sot ma polotang te ilatum article 244A Hemprek Autonomous State of Han ilatum non ake hai sar jai kathar pansini tum APHLC pen ke alang li pansi invite pon lu lasi kopia pos ikang mai ponang kok ma polotang te alang li apuna chat chok lim artale lang nam ta chok lim kachali lang nam ta chok lim lapen alang li service ke claim tame India long kakang tunai lo IS lasi constitution abang ke alang li in chap ingkung hek pe me lasi non parliament long alang li pan toy don lo polotang te lake hemprek apan tame te danon thekpo 244A apan tame alang li ahok pet pet speaker to malong parliament long bill ta pon po lapen palong vek po lasi alang li pan ipahai nangkok ba ke pahai nangji polam ti banglahan lu ate mai tum ke thek the tum hale tum toy dum lo polotang te lake sai ki yoi lo lake kidam tang dai tum thek ponlong lo IMP dumanta niliamen pelo sitame non abangke ili tum ahok pet apuna cha songja si tum ke long lo posi nangli tum karbiang long east west lapen NC Hills di Mahasau ke thek dinga tum an organization atum lapen kachongdar atum lapen boreng ke claim atum contractor atum andame non apor karbi lapen inglong asu aral tum kisum thek tik apolo aposin nangli tum tame matha parsik kontha vote jok dia prang nalitum elong ri edet elong ri isumar akan simat haponra elamiki jutang jubat itum reng nangji pula bangsu matha ponpen APHLC akan vote jok kontha posi nilihin pen banilitum bokajan LA ahin pen tame nalitum pan chuning ri ponlo simbol bang nom dhuke kolo bang tong kelong ne APHLC tum ke simbol bangke non adhiu bangke nitum government of India pen nange pipon lake tumhan la napit pulo yo scissors pulo English pen ke kasi la sinil tumhan APHLC pan ke nang pipon lo government of India tum la pen tum tadeng pon lo la sila bangso ongdung tum ke manghu tadu ko ka theklang sita manghu nang nelo nona bangke la napit bang sini tum long pon lo la si chethan ponang po la pen atok anu nona son network avia dim dokok ta hailang kili damunia dim dokok ta hailang mene sitame chuning ripon lo ongdung la phone ke ot thek ba arjang tang tum ad bangke cipaduk pon sinang ba cipaduk potha atok anu non son sarpi tum non son long ke mobile avia ji ke thana phasung kung lake itum door to door si ahem tu nitum dam si visit dam si latum han mum pon nang kok lahen lo nitum lahin dan cipacini ke kasi manghunang nelo kumania bang jong si nang tum ke peneng tosrat si ke en bote puna kwama huta hai sita kalilu la government of India pension itum phan napid assemble bangke nang pipon delo kamang hunai alam hang tawelo pini penamat cethan puna fokusin eli karbi yang long arat east west lapen di Mahasau atau kaname chuning ripon